Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni i sim Pasian kammalte lungngai le hang, i kha nuntak nading thang pia bek tham loin i nuntakna zong i nuntakpih kimciat dingin ah hanciam ciat ni. Tuni i sim Timote masa sung pan hi ta leh Lungdamna Lai Siangtho sung panin ah bang thu hong hilh hiam cih leh khat le khat thu i kingetsak ding hong hilh hi. A diakdiak in ah Misiangtho Paul in ah Timote kiangah thu a genna ah, note khat le khat thu na kingetsak un. A diakdiak in kumpite ahi zongin ah, aana a nei uliante a ding thu ngetsak ding. Tua banga thungetsakna in ah thupi mahmah in Pasian zong lungkimsak hi ci-in ah hong gen hi. Ei mihingte pen thanem mawh nei mi i hih mah bangin ah thunget ding, khat le khat thu kingetsak ding kisam mahmah hi. Lai Siangtho Lui sungah en le hang zong Moses in ah hih Pasian mi Israel mite in ah Egypt gam panin Kanaan gam lamzuan a paina uh ah Pasian mite in mawhna bawl, Pasian thu mang loin mawhna tampi tak a om hangin Moses in ah Pasian kiangah thumsak, thu a ngetsakna hangin ah Pasian a mite pen mawhmaina pia kik hi, thupha pia hi cihte i mu thei hi. Tua bek tham loin ah David kumpipa in ah zong Pasian tungah mawhna a bawl khak ciang kisikin Pasian kiangah thu a nget ciang, a thum ciangin ah Pasian in ah mawhmaina na pia hi. Topa Jesu nuntakna mahmah en le hang zong amah ngiat mah in ah gamdaihna ah panin ah thu ngen hi. Gethsemane huan sungah thu ngen hi. Thungetna in eite khat ciat Pasian tawh i kizopna hi a, midangte thu ngetsak ding, i a ding zong mite in ah thu ngetsak ding kisap lam tuni Lai Siangtho masa sungah hong gen hi. Tulaitakin ah i gam hoih lohna hangin ah kumpi uliante kimudah mahmah kha in thungetsak ding khawng kiphawk kha khol lo hi. Ahi hangin ah tuni Lai Siangtho masa sungah uliante lungsimte kikhelin Pasian deihna banga nuntak nading thu ngetsak ding mipite in ah zong tavuan nei hi hang, hih lam zong Lai Siangtho masa sungah hong gen hi. Tua man eite in ah mihing thanem, gina lo, kicinna nei lo vekin i hih manin ah thu i kingetsak ciat ding Lai Siangtho masa sungah hong gen hi. Lungdamna Lai Siangtho sungah en le hang zong hih galkap bupa in ah zong ama nasem, a dam lo a nasem galkap khat a dingin ah Pasian Topa Jesu kiangah thu ngetsak ciangin Topa Jesu hong pai in ah damna pia hi. Hih lai-ah en le hang zong ulian aana a nei galkap bupa in ah zong ama nasem khat a dingin ah thu ngetsak in Topa Jesu tung panin ah damna a ngahna thu za hi hang. Tuni Lungdamna Lai Siangtho hi ta leh Lai Siangtho masa etkak le hang mipite in ah zong uliante a ding, aana neite a ding, Pasian nasep uliante a ding thungetsak ding tavuan i neih mah bangin ulian tavuan a nei mite in ah zong a nautangte kisapna, cidamna, kha a ding a vaihawmsak ding tavuan a neih lam zong tu-in ah i mu thei hi. Tua manin ah Pope Francis in ah eite i thahatna pen thungetna hi a, kiniamkhiat mi khat i thungetna pen Pasian i thanemna ahi hi. Cihnopna ah kiniamkhiat i mi khat in thungetna pen Pasian in za in, ngai in thupha pia hi cihnopna ahi hi. Tua man eite in ah i gam a ding ulian a sem, Pasian nasemte hi ta leh gam sungah ulian a semte a ding thungetna phawk a thu ngetsak ding kisam hi. Misiangtho Augustine in bang ci hiam cih leh, na khempeuh Pasian tungah a kinga bangin thu ngen unla, na khempeuh nang tungah a kinga bangin na sem un ci-in ah hong vaikhak hong gelh mah bangin ah eite in ah na khempeuh Pasian tungah kinga a, Pasian tungah i nuntak ding le nisim nuntakna zong na khempeuh pen eima tungah kinga hi ci-a Pasian a ding hi ta leh mite phattuamna ding nasepnate i neih tawntung ding thupi hi. Tua mah eite in ah zong i galkap bupa mah bangin ah Topa Jesu pen ama nasempa damna a pia ding a pai ciangin ah, Topa aw, ka inn nuai-ah nong lut ding ka kilawm kei hi. Na thu kam khat pia lecin ka nasempa dam pah ding hi, ci hi. Bang hang hiam cih leh ama zong galkap bu ulian ahih mah bangin nasem mi nei-in nasem khatpa kiangah va pai o, hong pai o cih leh thu mangin a pai ahih mah bangin Pasian Tapa zong hih leitung aanate sang tampi a lianzaw a neizaw pa, a kicing pa ahih mah bangin ah kam khat na khat pia leh a piang ding cih upna nei ahi hi. Tua mah eite in ah zong nasem ulian tavuan neite in ah zong Pasian tungah upna picinna nei a, i nautang mipite tungah zong deihsakna itna takpi i neih ding hih galkap bupa tung pan ah zong pilna kila thei hi. Tua manin ah tuni i zak i sim Pasian kammalte khempeuh in ah mihing thanem ni i hih mah bangin ah i gam a ding, uliante a ding thungetsakna, eima pantheihna lampi tawh panpih a, hoihna phatna a sem zo semsem le midangte a ding hoihna phatna deihsakna a nei zo semsem a, nuntakna hoih, itna, deihsakna tawh mailamah a kalsuan a nungta zote i hih zawh nadingin ah hanciam ciat ni ci-in ah tha kong pia nuam hi. Lungdam mahmah hi.